Jangmi pon niphai phli arni Nehru Stadium Guwahati along kepadopon Khel Maharan 2.0 along sopinso football ahin Karbi Anglong football team pen Dhubri football team atum angbongsi pathuponlo. Laso along Karbi Anglong football team atum 2-1 goal pen Dhubri football team aphan chepahaipon. Detpi adang along Khel Maharan 2.0 prekjam kepathu kachepate padoponbom asonsi Assam alongri tame padoponbomlo. Lasonsi Jangmi niphai phli arni Guwahati arongsopi along kedo Nehru Stadium along sopinso ahin football kepathu padoponlo. Laso along Karbi Anglong football team lapen Dhubri football team atumsi pathuponlo. Kepathubom apor ahut minute 15 apor Inus Teron pen Karbi Anglong football team apharman kechengsi goal thapponlo. Lapen Sasang Hengna pen minute 53 apor goal thapthusi 2-1 pen Dhubri football team aphan chepahaipondetlo. News report, Karbi Anglong Live.